gracias a Tiffany, muchas gracias. Si escribís en los comentarios, estamos viendo unos vídeos de pines por si lo sabes o no. Gracias, Tiffany. Ok, chicos, estamos en la situación de hater. Está muy rara, chicos. A ver, ahí te charla. A ver, chicos, si les gustan estos videos del hater, vamos a seguir haciendo videos, pero eso depende si el hater sigue acá. ¿Qué dijo? No sé si escucharon eso porque la verdad fue como un ruido o algo así. Ala, tío, ala. No, gracias a la